Welcome to Dan ARG YouTube. Talk am as e be with Apostle Alfred Uyinosa. Apostle Alfred dey ask, na wetin Nigeria government dey do with bandit wey carry gun? Apostle Alfred also talk about Chief Abuda, the American citizen wey visit Nigeria, wey kidnapper kidnap go kill for inside bush. Make I leave you now, make you hear from Apostle Alfred Uyinosa. Enjoy the video. I see this man wey dem kill again. Okay, the Prince Momo. See the prince. He come Nigeria, come celebrate with the family. He dey go back, dem kill am. Get am down. And some of una expect us to keep quiet? No. We cannot keep quiet. They expect this kind man, make dey follow them, dey waka inside forest. Old man like this, make follow them waka forest. That to tell you the level of wickedness on the part of our leaders. Now some people dey fear say make so many Sunday Igboho no rise up. They go rise. Una never say anything. They joke. Una dey joke. So many Nnamdi Kanu go rise up. Yes, sir, this country. Since you people have failed to secure the life and property of the people, he come celebrate with his family. Una kidnap am, una kill am. Hi, good afternoon, everybody. Good afternoon, good evening, good morning. How they take dey greet am for France? How they take dey greet good afternoon? Abi good evening? Comment ça va? For Italy. How they take dey greet good afternoon, abi good evening for Spain? Make una teach us this evening. My name remain Victor Olise, and Apostle dey with me. Yeah, una good evening. All right. I believe say we all get our own special day today for our various points or call of duties where we dey work. We apologize for coming a bit late, and because say small matter hold us for town. And then we say make we run, make we address before we enter studio this evening. Thank you so very much for tuning in with us again for today's edition of Talk Am As E Be. Make una no forget say we stand gidigba for our country, Nigeria. And we stand gidigba for Edo State to dey update una on necessary information wey una need, so that all of us go fit join hand together to build Edo State. We go fit join hand together to build Nigeria. And for the past few days, the issue of security na wetin we don already put our touch. Why? Because say we don decide say time don reach for us to talk about security to the letter, and not until the Nigerian government, at local level, at state level, and at federal government level, not until they answer us, we go continue to dey enlighten the people, so that our federal government no go continue to dey see us as mumu. Why? Because una know say some time ago, one slogan reign, say our mumu don do. That slogan no be play o. The Nigerian government, they don really, really use our eye take see shege, and they don tell us to our eyes say e no get wetin we fit do. Make I just back up my statement when I say our mumu don do. No be yesterday, abi which day, the pension boss wey dem dey call Maima, abi na Maina, the pension boss, when dem don dey try, dem come notice say e case dey court o, dem come notice say him and the pikin, Faisa, only God know the kind name wey dem dey bear. Him and the pikin, dem kolobi 85 million naira enter him pikin account. Make una help me ask me the position wey him pikin dey hold, the block wey the pikin dey carry for head, the cement wey the pikin dey load for head, when dem take kolobi, when I say kolobi, dem divert 85 million naira enter the son account. Like say that one no dey enough, dem come dey probe them. Before you know, if we dey tell una say we need to check the root of this country, we know wetin we dey talk. Before you know, the son and the papa, they blindfold all Nigerian security agency eye. They come enter Niger. As dem enter Niger, dem dey Niger. Make una no forget say the papa and the son, dem dey custody of EFCC o. EFCC dey try dem o. Una no forget o. Person wey EFCC dey try or people wey EFCC dey try, dem still get the free will to move around, but dem know how to take position Sowore, say make Sowore no comot for Abuja. I dey come o. Dem come catch the papa last last, say e dey try to do another international passport to travel out. Just yesterday, na im the news break out say the son don enter USA. My brother, how e take enter USA? Okay. By now, if Nigeria na country wey dey serious, all the EFCC people suppose don dey jail. Of course now. But make I shock you, my brother. E go shock you. When e come to the issue of the North, dem know how dem take dey cover up for themselves. All these people, na only South South, Southwest, dem dey get power. How many people from North you see say dem don put for prison? How many people dem don indict for corruption, say dem put for prison? For where? E no dey. Na only South South, Southwest, Southeast, na EFCC, the Nigeria police, and other security structure for dey get power. How many Northerners you see dem don put for prison? It is not possible. Why? Because dem know how dem take dey cover for themselves. That's the reason why we dey talk am again and again. We are not one. We are not one. We are not one. So how EFCC go open their dirty mouth, dey tell us say the pikin escape for their custody? Who dem dey think dem dey talk to? They say e sleep. They say sleep off their hand. EFCC. Why all the Yahoo boys never sleep off their hand? No, no. This ones, they don't know how to sleep. Because they don't know how to sleep. May God punish all the evil leaders for this country. They don't know how to sleep. May God punish all the evil leaders for this country. As if that was not enough, yesterday, and I know say una government, most especially at the federal level, dem dey do things wey be say if you see am, if you hear am, you will laugh. Say which kind country? Yeah, God bless you, ma. We're on live broadcast now. Yeah, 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 yeah. Please go ahead. Sorry. You will laugh. Say which kind country be this one? Because say all of us all dey chook mouth, dey hammer about the insecurity matter. Say na so dem say bandit, na so dem say terrorist, na so dem say Boko Haram, na so dem say herdsmen. As we dey hammer on am, na im the leaders for the Northerners come say, "Oya, okay, make we mumu them again." I know say dem know how to mumu Nigerians. Mumu, but they know how to dey mumu now. Make we mumu them again. As dem say make dem mumu Nigerians again, na im dem come call the bandits. Hey, Yanaka. Dem come call the bandits. Dem carry the bandits. The bandits sit down with their AK. AK-47. Dem sit down with their AK-47. Dem sit down with their AK-47. Dem come dey hold meeting with the bandits. Oga, no vex o. Why the federal government no hold meeting with ESN member with gun? Why dem no hold meeting with Niger Delta militant with gun? Una think una dey deceive? Una think una dey deceive? Armed bandit, the people, Boko Haram, make I tell you wetin dem do. Dem just tell us say na dem give license to armed bandit, to Boko Haram, to Fulani, make dem dey kill our people dey go. But na God go punish all of una. Dem carry gun. Dem carry gun come town. Dem sit down. And these are the people dem say dem dey defend o. Dem sit down. Dem hold meeting. Una know wetin come surprise me for the meeting wey dem hold? Make I tell una. The guy wey come lead the bandits come, he come carry mic. He say federal government no dey cooperate. Say federal government dey misbehave. And as a matter of fact, say the reason why dem come for the meeting na because say dem respect their cleric, that is their imam. Yes. Say if say na federal government call dem, say dem no go come. Say na because say dem respect their cleric, that's their imam, na im make dem come for the meeting. Now I dey ask question now. These people, dem carry gun, dem come. Nigerian government now wan tell me, the small school wey me don go now, the small exposure wey I don get. So Nigerian government wan tell me say nothing dem fit do. Dem come allow dem, dem come. Na only God know wetin dem talk for the meeting. Dem talk finish. The oga insult the federal government wey he wan insult finish, because he tell dem say no be federal government carry dem come. Say if na federal government, say dem for no come. But na because of that their cleric, na im make dem honour am. So as dem come still carry their AK-47. Dem show am for the whole world. Dem come still carry their AK-47 enter their bush back again. So una dey say make we just sit down dey look. Una dey say the country na one. Una dey say the government mean well for the Nigerian people. How now? How? How? My brother, see, I no want to vex because me I ready for all of una this evening o. Me I ready for all of una this evening. Buhari, you and your cohort, it will never be well with any of you. Amen o. Because una don tell us say na una dey behind Boko Haram. Una don tell us say una dey behind armed bandits. Una don tell us say una dey behind Fulani killings in this country. E quick una to take go proscribe IPOB terrorist group. The real terrorist group dey sit down with una. May God punish una. The real terrorist group sit down with una with AK-47. Now una dey tell us say, see, federal government, the drum of war wey una dey beat, na una head na e go for land. Buhari, the drum of war wey you dey beat, na your head and the head of your family na e go land. I even hear say your wife still dey Dubai. She never come back. May God punish all of una. Eh? Ah, but we dey take the wife of the prince of Dubai. If he come Nigeria, she fit come Nigeria, come stay Nigeria. Come do wetin? I don't know how our Nigerian government still dey think, how they still dey reason. They are shameless people. They just grow, just get big belle. They no dey think. They don't know what it means to incorporate. They get wisdom? They don't have wisdom. They no dey shame at all. As in, they no dey shame at all. The wife of the president no dey the country for weeks now, running to months. She dey Dubai. Who give her the money wey she dey spend? Na my money. Na our money. Okay, because she's the wife of the president, and so? Mo talk am. She's the president's wife, and so? Mo talk am now. So she's the president's wife. That means the wealth of the country should be spent on her head. As she dey that Dubai so, we no know the shoppings wey she dey make. On whose account? See wetin person just write now. Say there is no president in this country. Have you guys observed they always use the term presidency, meaning it's just a group of persons running the show? Very correct. Na true now. Yeah, man, this person too get sense. No, it's true now. Desmond Osawaro. You are Desmond. You are correct. Yeah, man, there is no, that's true. See where you pass come out. You see, huh? A group of people, they are the one running the affairs of this nation. Oga Desmond, see where you pass come out. Sense dey this thing o. Sense no go kill you, my brother. Na for people wey get sense. Wey get mature. People wey get sense. Like, seriously, and that is true. Why? Because the word presidency is a community. Yes. It's used for a group of people. Yes. That's true. That's true. Very, very true. So they are the one now presiding over this country. Very, very. So when we dey talk about the issue of insecurity for our country, dey talk about the issue of insecurity for our state, we no wan just dey carry dey talk because say, be like say we know how to talk. Na lie. Our own brother, Prince Momo, wey travel come from obodo oyibo, enter Nigeria, enter Edo State. Oh. Enter Edo State. The poor man, they kidnap him and his families, about four of them. They kidnap them. They say that they carry them, they enter inside the bush. The poor man no get that strength, he no get the energy to dey follow them waka inside their miles when they waka. Na him fall. And the poor man fall. Na him the useless people, the useless people, the animals, the animals, people wey Satan create, no be God. Na him those ones look say, which kind bad market be this one? And they shoot am. And they shoot am. According to reports. Yes. And they shoot am. After that one finish, the poor family were running around to pay ransom. Hoping say their families complete. They pay ransom finish. They come find the corpse of their brother. After paying 10 million naira. Paying the money wey they wan pay. And the so-called Nigeria police with all their big belle, wey all the Nigeria police with their big belle, they say they wan go do, una, they wan enter forest, go find who? With all of that, wey dey drink Gulder. Wetin they wan go do? Ask me. No, they wan go find Fulani. With all of una big belle, wey dey drink pepper soup, drink Gulder. Say with the video of that Swatu. Yes, Swatu, yes. Training when we see when they do that. Yes, that's Swatu. When they use block, they do. One last question. Where the Swatu, where they say they dey train? So now they collect free salary. Free salary. Continue. Make I tell una, all the evil leader for this country, from presidency, na God go punish una. All the cabals in the corridor of power, wey dey responsible for what una we dey go through, na God go punish una. Just as this armed bandit Fulani wey una send dey rape our wife and our women, na so they go rape una own wife, they go rape una own children. Because if they never do am for una eye, una no go know how e be for body. They go kidnap una own family, they go behead them, because una no know how e be. That if e never touch una, una no go know how e go be. Today, the heart of the Fulani will turn am against una. They go rape una daughter for una present. They go rape una wife for una present. At the end, they go pluck their eye for una present. And if una talk, they go use bottle take chook una belle. Since una no wan repent, evil leaders in the corridor of power. Apostle, I watch one video online yesterday night. Three small boys wey dey carry cow, they carry cow enter city. Okay. Oyo State. All right. As they carry the cow enter there, na im the citizens come meet them say, wetin this thing dey do for inside here? Una no hear say they say make cows no waka again? Na im the boy say he come out come pray now. Say he wan pray. You no hear say they say make cow no dey waka up and down like this again? He say, eh. Say he no hear. He dey speak Yoruba fluently o. Na so. He don dey speak Yoruba. Small children. They don initiate them now. Before you know, na him carry him phone. Na him call as he make call. As he make call, na him the person wey he call, call dey ask the Yoruba people, say, who be you? Na him the Yoruba man say, ah, you dey ask me who be me? Who be you? For my own land, you dey ask me who be. Na him the Yoruba man ask am say, who be you? Na him vex, na him end the call. As the boys waka dey go, na him the Fulani tell those boys say, he say make dem go ready, make dem go buy gun. The video dey o. Okay. He say make dem go buy gun. Say dem don get gun. He say, na Yoruba dey talk. He say he go finish. Say dem go finish all the Yoruba. Say make dem go buy gun. Okay. Na him the Yoruba come tell am say, okay, fine. See the crop wey we plant for backyard. Una cow don chop am. Na him say wetin cow go chop before. He say if you allow am vex, say he go allow, he go carry, he say he go say make the cow enter everywhere, make the cow finish everything. You dominate. I dey watch the video, I dey fear. I no read am, I dey watch the video, I come look say, ah, is this Nigeria? No, no be Nigeria. Na Nigeria be this one where they don fit breed these people. They don fit harden their hearts. Brainwash them. Brainwash them. To take over. All kinds of things. Visitors. Tell them all kinds of things. You know, they tell them say they own the land. But funny enough, you know why they pain me? Make we go back to that Shakau people. How armed bandits, according to the terrorists, carry gun, AK-47, with government official, with DSS, with army, with all of una. Una sit down with who una dey find. Come hold meeting finish. Una come hold meeting finish. The person come comot. Carry the guns comot. Carry the gun comot. Na God go punish una. All of una wey dey that meeting, na God go punish una. Nigeria na film trick. Una come carry comot. If na Yahoo boys now, una go dey find Yahoo boys dey go. Una go dey find ESN people member dey go. Una go dey find ritualist dey go. But the real ritualist, the real killer carry gun meet una. Come sit down for Sit down with una for meeting. E come go. Ah, God go punish all of them wey dey that meeting. No, no. All of una. Don't be surprised say that meeting wey dem call so, they fit give them food, lunch. Make I tell you wetin do. Breakfast and lunch. That meeting, wetin dem show us for television na bubu yeye. Wetin happen? No be wetin happen. I just dey tell you so. Because they must take care of them. Apart from taking care of them, let me tell you, they don sign another agreement. What is the agreement? Continue your killing. Because we must, I dey tell una, see, I no be pastor, na no be, I be apostle. I'm a spiritual man. That meeting that was held, let me open it up now. It was never a peace meeting. Wetin dem show us for television na wetin dem wan make we see. The real meeting wey go behind, wey we call closed door meeting, wey dem use Hausa take discuss. Make I tell una, dem don already agree again. Say, oh boy, na you be our hitman. Continue your killing. But just we show people say we carry you. But continue because we get agenda. Victor, that is what happened. So that's the reason why they can never hunt their own. My brother, na today, they can never hunt their own. They can never arrest their own. Na let we, our police for South South, some set of people, soldier from South South, una go dey kill una own people. Go see how dem dey correct, dem dey protect their own. Where on earth? Make dem catch one robber for here now. Dem go show him face for television. Dem go use blow, blow him face. We go dey see how people dey do crime. We dey expose ourselves the more. Make I tell una. See, as a prophet, I can tell you what transpired in that meeting. What they show us, let me tell you. Oh God, thank you, Holy Spirit. The way they take arrange am na cosmetic. Cosmetic. See, the whole Nigeria just dey shout, "I'm bandit." And I come invite their brother say, "Zo mana, ko shut up. Come, make we hold meeting. We shall say we hold meeting with you." Their real agenda is to implement their jihad, which they have been doing silently, and they are moving and cleansing. So they carry out their cleansing in different, different categories, in a capacity. So that thing wey dem come show us na obubu yeye. So that's the reason why our people must wake up. And on this ground, I go also commend Nnamdi Kanu for setting up that ESN. Yes, now. Who wan cry, make cry. That ESN, Eastern Security Network. Yes, sir. Nnamdi Kanu, thank you. God bless you for protecting your people, because your leader, they are all failed. All our leaders, they are all cowards. I don tell you wetin Omao talk. Okay. The governor of Ebonyi State. He say they don ban open grazing for Southeast. Say open grazing no dey happen for Southeast. Na me get the cow wey dey waka for Southeast. He say open grazing no dey happen for Southeast. He say e no dey happen for, say they don ban. Oh, and whereas the governor of Abia State come out say for any cow wey community kill, say e dey pay 100,000 naira. Okay. What about the human being wey that governor, na God go punish you? Yeah? They have been killing your people. You no do anything. You keep quiet. See, make we tell una, we ready for una. We ready for all of una. We are ready for all of una. Say for every cow wey dem record say im people kill, dem dey pay post. Say dem dey pay. No problem. 100,000 naira for every cow. To tell dem say make dem no vex. Una don see us finish. Dem don see us finish. Una don see, una don see us. Say wetin we fit do. They say we no fit do anything. So that's the reason why everybody, all the states, gather your security apparatus. Because the Nigeria police, the Nigeria army, the SSS, they are under the control of the Fulanis. So, Nnamdi Kanu, if your governor do anyhow, make una chook am for the eye. Anybody wey challenge una for the east, say make una chook am for the eye because they no deserve am, because they have failed. Since they have failed to protect us, we will protect ourselves. That one for the ESN. So Edo, we dey get our own. Thank God for each state, south, south, southwest, southeast. Gather yourself now to defend yourself, because the north, the Hausa Fulani terrorists, they don tell us say we no fit do anything, but we go fit do something. Yes, na, e go shock them. E go shock them. So make una help me ask Nigerian federal government say wetin dem dey do with bandits wey carry gun enter their meeting. Somebody don call. Okay. Hello, good evening. Oh. You wan contribute to this broadcast? Talk am as e dey be. Good evening. Good evening, sir. Yeah. I need 150 by 100. Anyway, okay. We dey live broadcast now. After our broadcast, we will discuss the business. You call me back 1 hour time. Oh, okay, sir. Yes. God bless you. Thank you, sir. Thank you for your patronage. Thank you. Ew, na as e dey concern mama, na im mama dey put body. Yeah, e no be where they pay, they put near fire. I beg. As e dey concern mama, na im mama dey put say, "Oya, na this one concern me o." The rest, brother, dey talk now. Mama na one of those persons wey we need to appreciate. Yeah, God bless you, man. This caller, why? Because say, in as much as say we dey talk about security matter, she be one person wey also believe say as we dey fight for one hand, we also fit dey develop on the other hand. Yeah, why? Because say, either we take am or we leave am. With wetin we dey see so, in the long run, Another call. Everybody go hold their side. Hello. You wan contribute to the wetin you dey talk? All right, so we dey on live broadcast. So after live broadcast, you come back. And just come back 6:30. Yeah, yeah. Make una no vex o, na so e dey be. And na so e dey be like small small. Na so e dey be. So, as we dey talk dey go, make una help me ask President Bubu. We don have president. Don't say that again. Have you not been hearing about presidency? Okay, presidency. Presidency, na that a group of people. Make una help me ask presidency. Ah, yeah, yeah. Ah, Desmond Osawaru, sir. Wetin you do so, e no good o. Una see the importance of education. It takes an educated mind to fathom this thing wey Oga Desmond Osawaru just bring out so. And truly speaking, our Nigerian, whatever, dem dey used to dey use the presidency, not president. The presidency. That means say na a group of cabal. Yes, controlling the affairs of the people. Dem sit down, say, "Oya, where we dey push dem dey go now?" Dem go come decide where dem dey push Nigerians dey go. Yes. Nigerians, especially the South South. Oh, mumu. Wey be say na we know pass. We know how to endure a lot. Na we know pass. We go endure. As dem push us go here, na immediately we don turn go there. As dem push us go here, we don already turn go there. Now, all these things wey dey happen, e never reach time for us to know say this country no be united country. Sorry, you know say Amaechi go north, e dey do empowerment program, dey give money. Eh? Which Amaechi? The stupid Amaechi wey call himself a minister for works. Rivers Amaechi. Yes. E go north, very stupid man. Sorry, I no get why I go sorry for themselves. E go do empowerment, do empowerment for north. E dey share money, dey share everything, give them grant. Grant. Yes, so dem dey give them money. E no do am for your own state. Bunch of coward. If any Southerner dey position, dem no go gree make all the other Southerner climb. All of them go sit down like Kilimanjaro. The mountain cannot be moved. All of them will be moved. Make one Northerner sit down. E go pack all your family enter. I never see anything. All the Northerners, e go put them, position them. Both the shoemaker. All the shoemaker now, make I tell you, the real Fulani no dey do shoemaker again o. Who dey do shoemaker na be Niger, for na information. E go position all the brothers, all the sisters, but put Southerners. Yes. Put Southerners. E go fight your brother. E go say, eh, you wan come get money pass me. Money. Wait, we need to redefine political leadership for this country. Why on earth person go become governor, councillor, chairman, House of Rep, House of Assembly president, and in the space of weeks, e go become billionaire? Overnight, thieves. Thieves. Why? Why? Abi no system. My brother, all the state actors wey dey support evil for this land, evil will never depart from your house. Amen. Hey, hello, good evening, my brother. You wan put mouth for this, wetin you dey talk this evening? Yeah. Go ahead, sir. All right. This na why we dey say we need to dey educate ourselves. We need to dey educate ourselves. The Nigerian people, we no get access to history. We no get access to information. We no know anything. As we speak right now, since 2014, we suppose don, Britain don suppose come back to this country. Britain, e no better for now. Since 2014, why? Because 2014, na im Nigeria expire. 100 years. Expire. As a country. Amalgamation. Expire. To say, oya, oya, all the regions, sit down back. How una take see am for the past 100 years? Wetin una don achieve? Wetin be the way for una wan still continue? Britain throway eye. E concern them. You know how much they collect from people hand? Like say they no dey see wetin dey happen. They are blind. They are deaf. They are blind. See, my brother, they are blind. They are deaf. And all these things were conspired by Lord Lugard. Lord Lugard, na God go punish you anywhere you dey o. All these things were conspired by Lord Lugard. And with some of our fathers. The Nigerian people, time don reach for us to stand up to confront all these evil leaders. E no get, they no fit kill us o. They don already kill us. They no fit kill us again. Ah, do you know what it means? Do you know what it means for a child? Ah, the picture dey here. E get one of my friend, one guy rather for Twitter. The guy, he come reach his site. The guy dey build. He come reach his site. As he reach his site, na him see the block wey they arrange. He just see one plantain with tray on top the block. Ah, na him come waka small small. As he waka small small, he reach where he see the plantain. He just see the small boy. Na so the small boy sit down for inside block. He dey sleep. Sleep. Oh! Na him mama put the plantain for him head, say make he go sell o. But the poor boy, he tire. He just look, look, look. Na him, he just put the plantain on top the block. He go rest. He just carry the lower block, sit down there. Na so he bend head. Ah, as the owner of the site come look am say, "Eh, wetin be this?" He come wake the boy say, "Oh boy." And the boy look say, "Good afternoon, sir." "Wetin you dey do for here?" He say he just come for school, say him mama say make he go sell, say he don tire. Can imagine. Ah, you wan sleep? Mama wey suppose take care of him pikin o. You wan sleep? Na him the boy say, eh, na him say, "Oya, come inside." Na him give the boy say, "Oya, sleep." Na him the boy lie down for ground. He stretch finish. Sleep. Sleep. Sleep the sleep finish. Wetin dem dey call that one? That is child labour. You no see, no see for Ring Road. When they sell pure water. You wan enter motor. You no fit cross. You no fit cross. Him mama sit down. Him mama sit down. Mama wey suppose go suffer for pikin. Him mama sit down. Make your pikin go suffer for una. Child labour. Pikin wey suppose, how pikin, how that kind one now go come go write exam? You come say he did not do well. Your brain is dull. Which kind dirty your brain is dull? Anyway. I enter one politician house. As I enter the politician house, okay, see the picture. Na the picture be that. Na the same way so, no clear well. Yeah. Na see the boy. Na see the plantain on top the block. I no just carry the talk go. Save am. The boy sleep o. He sleep go by himself. When the owner of the site come carry am, see where he sleep. Na see am for ground. He sleep well. He stretch well. Him mama na dey wait. Sleep. Why all these things dey gain ground? All these things dey gain ground. Why? Because of the level of wickedness on the part of our leaders. Part of our leaders. They don frustrate our parents. Our parents no get option to pass and give us. They try well well. When our parents no know where to run to again, they pass am. Hello, good evening. When our parents no know who to hold again, they pass am. They pass am give their children. Now, their children wey everywhere tight, they come dey get access to bad bad things. Una come dey say they dey put am for bad things. A big lie. Big lie. Why? Because say we get bad and wicked people in the hands of affairs. And that's the reason why we dey say make Fulani terrorists leave our state. Of course o. That's why we dey say Fulani terrorists should leave our state. Because no food for Edo again. No food. Fulani killer squad, make una comot for our state. Look at wetin that El-Rufai talk, the killer. El-Rufai say anybody, make federal government go arrest people wey dey give quick notice, eviction, wey dey make dem comot that El-Rufai. El-Rufai na goat. El-Rufai, El-Rufai, na thunder go fire you and your generation. Yes o, El-Rufai, you no fear. You say make federal government go dey arrest people wey dey talk say make Fulani leave their land. But yet, they have been killing in Kaduna. You have never said anything, na God go punish you. Yes o, na God go punish you. So this evening now, that's why we dey talk and we don analyse finish. Fulani killer squad should leave Edo State. Una know say if things never start for Edo State, that be the issue. If e set for Edo State, the entire country will be shut down. We dey tell una small small, small small. Una think say we dey joke. Heartbeat of the nation. Heartbeat of the nation. Go and check. When the heart cease to beat, the nation will crumble. We dey send warning to the federal government, ably led by Grandpa Bubu, the man wey be say no dey see again, e brain, presidency, ably led all the presidency. We make una come remove una people. We don't need Fulani terrorists in our state. Now, we dey give them make dem pack. All the Fulani killer squad should leave our state. If the presidency refuse to act, we go react. So by the time we react, una send una SSS, una send una soldier, as they dey come, Avanuku, Oga Agbeluwa. No dey call Avanuku, the god of thunder. E go locate una because time don reach for us to call spade a spade. Nigerian army, una dey run, dey look for ESN member dey go, but yet the real armed bandits, the real terrorists, una no go find them. They carry gun wey big pass una. They carry gun come meet una for meeting. Una own meeting with them. Why una no meeting with Nnamdi Kanu? Why una no meeting with ESN members? Make God punish all of una. Make I tell una this evening, anybody wey dey support evil for this country, na evil go kill you. Amen. We don tell una. My brother, make dem comot for Edo State. Apostle sir, Nigerian political rulers are nothing but a bunch of opportunists. They are a people who are privileged. Okay, on that call. Hello. Okay, okay, you wan put mouth for wetin we dey talk this evening? All right, God bless you. Abeg introduce yourself. Yes. Anyway, my name is Frank from Spain. All right. Yes, the issue we talk about, well, first of all, program today. Yes. Before I will continue, I mean, like, before I contribute over what you talk about, I want to come with you for WhatsApp, say, for Nigeria. Nigeria have a prayer. Nigeria need action. God has our prayer a long time ago. Okay, Nigeria need an active person, so we dey active. Okay. You understand? Somebody wey never sell him mind. So now, the way Obama Mama Akporobogbo. What are they? Now, our own state first of all, before the entire Nigeria. See, all this we talk about, so every one of us dey involved in it. Because this Fulani herdsmen, those big men for Nigeria or for Edo State, most of them na dey get those cow. 100%. Those boys wey dey here. You hear me so? Yes. Most of them na dey get those cow. Let's be honest ourselves. Even if case no take itself go reach una governor, it's possible. You understand? So, but in all these things, make we dey honest ourselves. Look the killings, look everything since then. How many months now, or how many years our government don take dey, right from the first. Una don ever see wey don make any speech concerning Fulani herdsmen? As so, for that always the first thing. I mean, like, for that always, they do for Nigeria. How the people. It's not the speech. So you dey your own character. Now, who be bull by the horn? Now, who be bull by the horn? Sorry. No be who carry who carry for. So this whole thing now, you know, I tell you something that all of us believe because I know that you feel understand me very, very much. Yes. Yes. So, like, Yes, we dey understand you. Good. If you want power now, this is the other thanks we do. Some of us will agree. We decide to transform the thing. God everybody in the name. God to the government. So people, every people, if from there now, people don't want to contribute to the use their mouth. Your line dey bad o. Your line dey bad. Hello? Yeah, the line dey break. E dey bad. We no dey hear am well. Make you call back. Yes, I dey talk dey go. See, Nigerian rulers, they are a bunch of opportunists when they reap from the benefits of others of a nation that has failed to educate our people. I wan repeat myself again. The Nigerian rulers, they are a bunch of opportunists. They dey reap from country wey don fail to educate our people. And as such, anything wey dem throw come, e go be like fowl wey dem throw corn give. Fowl wey dem throw corn give, you no know say dem wan catch am. As dem throw the corn come, we no get option. We go run go. As we run go, dem put the hook for every Nigerian's neck. Any Nigerian. On a real sense, El-Rufai na person wey fit lead this country. It's terrible. On a real sense. Person never reach to lead their local government. El-Rufai no fit win SUG president for University of Benin. E no fit, that one, e no fit win am. No be go come. Na President Bubu wan stand with me. As I don't owe anybody apology o. Na President Bubu wan stand with me for debate. How? Hello? How? How? I go dey name them. I no dey talk about paperwork o. I talk about practicality. Talking about, I don mingle with young boys, young women, when their head dey smoke. But they will never involve them in governance. Involve them wetin? They will never involve them in governance. Mona, wait. They prefer say those boys, thugs, wey carry gun follow them for election. Yes. Those ones. Why? Because the system in Nigeria is so porous. Why e be say in the process of electing a leader in Nigeria, they depend more on thugs, 90%. Eh? 95. So when they come enter, why? Because they don surround themselves with those thugs. They don't get option than to dance to the tune of the thugs. Of those thugs. So imagine say about 80%, 70% of Nigerians, they dey educated, they get something for head. That means say our electoral system will be sane. We'll get sanity for our electoral system. That means say we no go dey record death for elections. That means say when e reach time for election, we no go dey spend the kind money wey we dey spend to buy vote. That means say when we come elect them finish, depending on their capacity, they will also appoint people wey their head correct. Yes. They also Who head no correct? Appoint people. Their head no correct. So why do you expect them to appoint people wey their head correct? Finish. This na why we say the Nigerian people must invest in education. Invest which education? In fact, I don't mean You know, since they don scatter university, now they approve private university. No, I don't mean four walls of the school. And now you talk. I don't mean four walls of the school. This na because say as we dey so, if we actually wan implement wetin all of us dey call for for this country, Very easy. E go blood, no be blood you, eh? E go blood. If we want to actually implement what we are saying in this country, why? Because say the average Nigerian man go just believe say, "How far? We run on violence." But that's not what we are saying. No. So even when we want to take charge of this country, we never need gun. We don't need gun. No, na knowledge. This is why, as you dey listen to us so, help us educate other people. Abeg. Help us educate other people. This message. How much for this water? 100 naira. 100 naira for a country that have water. I go enter one place. I don't want to talk. I enter one place yesterday morning. I said, "Please give me bottle." She said, "120." I said, "Eh? One what? No, I won't buy for 120." Now I turn. Like, I no buy. Why will I buy for 120? Wetin I know say they sell for 100 naira. But Greed. In the right sense, things don cost for this country. Everything na times 20. Everything. Everything. Pole for where they hang curtain. Na 1,500 before. I go price am 3,000 naira. Eh? Three, now say three guinea, three guinea. All these things na wetin we dey accumulate together when we dey say the heat for this country is on the rise. Abeg, everybody go their way. Everybody find your way. See, if you get money to carry your family comot for Nigeria, carry them. Na the truth, talk, tell friend truth. There's some of us wey no get money, we go dey, we help una repair the country. I was study, I go do research about Georgia. Georgia population na 4 point something million. Okay. E no even reach 4.2 million. Okay. Georgia population. For Georgia, from 6 years old till you are 18 years, na free education. Oh. Free education. I wan know say they give you free education, not free. Wetin first catch my attention na their population. 4 million. How many will be for Edo State? Okay. Edo State don dey record close to about 4.5 million. Edo State, as we speak. No, no, so Edo supposed to be country on its own. If Edo State na country on its own, we fit hold Obaseki for neck. Obaseki no fit get excuse dey tell us say, E no be na federal police. E no fit try am. Who can? Who can? Oh, tie leg. Who can? Now, people dey say, "Georgia, Georgia." I read about them. 4 million. How peace no take dey? How they no take small small take dey grow? How? You come combine Nigeria when they don, from the foundation of the country, they use ethnicity take divide us. They use religion take divide us. In fact, you just cause this one so. That people wey dey say they implement their COVID-19 whatever, fear let una dey go mosque. Fear no dey let una dey go mosque on Friday to go dey implement am. Those of una for Edo, if I no see una for mosque, una no show for television say una dey mosque, see, we go come for una. Because na only church own, una go church, una go snap everybody. So una go church, go do COVID-19 social distancing. Fear no go let una ever show mosque. Una take time o. Tell you why they no fit go mosque. I'll tell you why. Abeg, tell me why. Number one, if they go mosque, they go kill them. Okay. No apology. Apostle, count my word, mark my word. If they go mosque, they barge into mosque the way that they barge enter inside church. Apostle, they go dagger them. Okay. Number two, those people wey you see wey dey pray inside their mosque, eh? About 40 to 45% of them get knife. Na oga for military. You don talk am finish. They be oga. Oga for police. For police. Oga for navy. Oga for SS. Una dey hear so. Oga for SSS. Church no get cooperation. Church no dey. You see na church. Ma talk am. Mosalashi Alhaja Agege for Lagos. If they dey pray, if they start a prayer on Fridays, if you say you no know, you be visitor, you no know, because say, once they start that prayer, they dey do am for main express. No canopy o. They go carry their mat, put am for main express, Agege to Ikeja. They go put am for main express, eh? They go dey there, dey pray. So because of that, we come get scarcity of bus. Shey you understand? So as we get scarcity of bus, people go dey trek. So as people dey trek, dey go. If you no know, you no know, eh? You maybe just ask person dey go say, "Abeg, how I take reach Ikeja?" Dem come dey direct you, dey direct you, you come dey trek dey go. You no come know say na Moshlashi Alhaja you don near so. See, e get some of them, their duty, dem get one long cane. Una ask anybody o. Dem get one long cane wey dem dey hold, eh? Na from far, eh? Then dem go start to dey wipe you dey come. If that person escape reach house, he must go hospital for treatment. My brother, see this man wey dem kill again. Okay, the Prince Momo. See the prince. He come Nigeria, come celebrate with the family. He dey go back, dem kill am. Get am down. And some of una expect us to keep quiet? No. We cannot keep quiet. Dem expect this kind man, make dem follow dem dey waka inside forest. Old man like this, make follow dem waka forest. That to tell you the level of wickedness on the part of our leaders. Now some people dey fear say make so many Sunday Igboho no rise up. Dem go rise. Una never say anything. Dem dey joke. Una dey joke. So many Nnamdi Kanu go rise up. Yes, sir, this country. Since you people have failed to secure the life and property of the people, he come celebrate with his family. Una kidnap am, una kill am. Yet some of us dey cry every day. We want to develop our land. We want to develop our country. By the grace of God, we will get there. Amen. I look this man, innocent man. With this now, a lot of persons will not be able to come to Nigeria to invest. Yet we are crying for investor. How can investor come to a country that does not care for its citizen? How can this happen? Una don see people wey any American person go say him travel go to that place, dem kill am. No. My people, tell friend truth, you no dey spoil friend. Come, come your own country. Then you come, come your own country. Come kill am inside. Dem kill you for inside. You dey for another man country, you safe. Dey enjoy. Now you come your house, dem kill you. Yet some of us dey shout, "Oh, government want to bring investment." Which kind investment government want bring when you no fit protect the people? How can the people come to invest their money in a country that does not care for their citizen? And some of una go dey say una wan fight Nnamdi Kanu. Some of una say una wan fight una sef. I dey talk am because I no dey see, talk am as e be. Why pray for the problem you have the solution? If una dey wait make God come fight this battle, una dey waste una time. Why? Because the battle and the solution has been given to man, but man has become afraid. Everything make Holy Spirit do am for us, abi? Una well done. But anybody wey dey get hand for this man death, both their sponsors and those collecting the money, may calamity never finish from your domain. Amen. Anyone that sell this man out, dem sell this man out. Dem sell am out. Anybody wey e sell am out as a result of envy and jealousy, na thunder go strike you and your generation. Amen. May the head of this man worry as many that have hand in his death. Amen. It will never be well with their generation. Amen. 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 E dey very disheartening. E dey appalling wetin our eye dey see for our country. As a small boy, I grow up, I watch some videos how some people take stand and dey do wetin we dey do so. Me, I no believe say one day I go stand for camera like this, dey also dey fight. I no believe am. I expect say the fight wey those people fight suppose fit carry us go wetin oyibo dey call El Dorado, promised land. But as we speak, the struggle continues. Ah, yes. It is well. We no want to shout this evening. Fulani killer squad leave Edo State. Make una no push us to the wall. Make una no push us to the wall. And this is where our fathers need to speak out. All our fathers need to speak out. All, everybody in different region, protect yourself. Protect yourself. Now they are telling us you want to go after those telling the Fulani to leave the state. Yet you never say Fulani stop killing. Let them come now. Make una come. Make una come. We are waiting for all of you. To go after people wey dey say make Fulani leave the state. We are waiting for all of you. Make una come. Make una come. Make una carry una soldiers. Una carry am come. But we believe say one day, one generation, they go rise up. And that generation, Nigerian government, una no fit withstand them. Una no fit. They no fit. That generation, una no fit withstand them. Una no fit. Lie, lie. Una no fit withstand them. This wickedness, undermining the party, APC or PDP, all of una na the same. All of una the same. All of una the same. All of una na the same. All of una. Say the people wey fight against Ogbane, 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 they never decamp come Ogbane now. Begging. Who una wan dey mumu? Who? The people wey collect 40 million. Some people wey collect jeep. Some people wey work against the Ogbane struggle. Say they don come Ogbane camp now. Now we dey hear say they say it's to make the party stronger. My brother, leave that matter. If you dey talk, no, no, I dey vex. I dey vex. Apostle na foundation. I dey vex. I dey prove as I dey so. I dey vex. E just dey start. Me, I dey prove as I dey so. Why? They cannot continue to fool us. I know wetin I dey talk. My baby, e suppose don pass this one. Na because I dey go salon, go dey shave am. I no be small pikin. Na because I dey go salon, go dey shave am, na make I see clean small like this. We cannot continue to be fooled. They are decamping. All of una no decamp to say let us stop Fulani killings in our state. No. All of una wey dey prepare. They decamp for appointment. Appointment. Make una decamp, enter una grave. Appointment. All of una dey prepare for 2023 election with una big big belle. Una never dey find solution to the killing of una people. Wicked country. May God punish all the evil leaders for this country. Apostle, I wan do this video, abeg. I dey vex. I wan control myself. I dey try to control my emotion this evening. Abeg, we'll continue from here tomorrow evening. God bless una. Una good night. My brother, una good night. My country people. Take, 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 take. Una good night. Abeg, help us share this video and let us know wetin you think for comment section. If you never subscribe to Dan ARG YouTube, try make you subscribe so that make you for dey current with all the things wey dey happen for Edo State. Make I leave you now with this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan ARG YouTube.